はい、魚拓とは昔漁師というか釣り好きの人によって始められた漁獲を珍しい魚や大きな魚が取れた時にそれをアーカイブとして手で印刷して残すということから、という技法です。で、特に、はい、Gyotaku itu adalah ya cetakan dari zaman dulu, ketika zaman dulu bukan nelayan tapi suka mancing, pemancing. Itu misalnya dapat ikan besar atau ikan istimewa, itu mau bikin peringatan, kenangan atau sebagai arsip. Jadi yang salah satu cetakan itu うん、 namanya gyotaku. はい、なので、これは美術というよりも趣味の一種と言えるかもしれません。しかし、そこにはプリントメイキングの持つ根源的な力が潜んでいるように思います。Jadi itu bisa bilang itu bukan bidang seni, tapi bisa bilang hobi. Tapi di situ ada potensinya itu jadi print making, salah satu print making, ada potensi di situ di Kyotaku. それは物の姿を写し取って記録する、残すという版画の力だと思います。Itu jadi sama karena bentuk barang atau bentuk sesuatu mau disimpan mau diarchive lagi itu jadi daya daya cetakan juga sama. Jadi yang susamaannya Gyotaku sama Sugi. そして、このワークショップで私がとても嬉しかったのは、私自身がまずこの魚拓を勉強するところから始めなければなりませんでした。Ini salah satu suruhan yang aku sangat senang karena untuk workshop saya juga harus belajar dari nol tentang Gyotaku. そして、なぜなら私は画家で魚拓を日常的にやっていたわけではなかったからです。Karena saya pelukis, jadi saya belum pernah memakai cara Gyotaku. えーそのおかげで謙虚にこのワークショップに挑むことができました。そしてその他に私はインドネシア語をもう一度ワークショップのために勉強しなければなりませんでした。Makanya saya juga rendah hati, dengan rendah hati ikut workshop Gyotaku juga, karena saya juga baru belajar. Sama satu lagi, bahasa Indonesia. Jadi sekaligus belajar bahasa Indonesia untuk workshop. そして偶然にも私の夫は調理師でしたので、印刷した版画をした後すぐ私たちは寿司のワークショップをして、その魚をみんなで食べるということもできました。それには夫の力を借りました。Kebetulan suami saya koki masakan Jepang. Makanya kita workshop Gyotaku dulu, terus ikannya langsung dimakan sebagai sushi dan sashimi. Itu sangat dibantu oleh suami saya. なので私はすべてのこのワークショップを起こすためにいろいろな人の力を借りました。先ほど申し上げたインドネシア語の勉強ワークショップのためにインドネシア語の勉強をするときにはインドネシア人の友達にたくさんチェックしてもらいました。なので、たくさんの人の力を借りてこのワークショップを実現することができました。Makanya workshop itu dibantu oleh banyak teman-teman. Terlibat banyak-banyak orang, bukan cuma saya sendiri. Yang pas belajar, saya mau belajar bahasa Indonesia pun banyak teman-teman cek bahasa Indonesia saya untuk workshop. Jadi banyak teman-teman saya terlibat. Sangat terima kasih. そして、一つここでお尋ねしたいんですけれども、インディさんもこのワークショップに参加してくれました。インディさんご自身の感想はいかがですか？ Saya ada pertanyaan satu, karena Indi juga terlibat kan ikut workshop.
Pendapatnya apa? Kesannya apa, Indi? Oke, itu nanti akan kita akan berbagi kesan. Cuman sebelumnya mungkin aku boleh tanya soal material-material, apakah kita boleh tahu gitu? ちょっと私の感想の前に、その時使ったマテリアル、材料とか、その説明をまずしてもらえますか、夏子さん。はい、わかりました。そうね、魚を印刷するときには墨を使います。 Kalau mau mencetak, untuk mencetak ikan, memakai sumi, tinta sumi. はい、墨は、すす、それから、にかわ、ゲラティンヘワンですね、と、それからワンギ、香料からできていますので、すべて自然のものからできているので、魚を印刷した後も、その魚は食べることができます。Itu kita memakai tinta sumi. Sumi itu dibuat dari arang dan gelatin hewan, sama wangi, harum. Makanya semuanya bahan semua ini dari alam. Makanya setelah cetak pun ikan itu aman, jadi bisa dimakan. どうやらインドネシアにはこの炭というのがあまり日常的に使われなかったようで、インドネシア人の友達はみんなこのインクは何と驚いていました。 Kayaknya kelihatannya di Indonesia itu belum pernah menggunakan sumi ya, nggak biasa ya kayaknya. Makanya banyak-banyak teman pas workshop banyak orang kaget sama tanya-tanya ini apa, bahan apa. 日本人の私にとって墨はとても日常的なインクでしたので、そのことに改めて驚きました。 Karena sebagai orang Jepang, kalau sumi, tinta arang itu sangat dekat, kebiasaan. Makanya saya kaget juga, loh ke Indonesia itu nggak ada ya. Ya, itu hal yang baru buat kami. 私たちにとって本当初めてのものでした。 Oke, mungkin untuk mengetahui respon dari kami, mungkin kita tanya saja langsung ke GHH, ke Grafis Suruhara, ke Mas Ami Zahrawan. Apa sih yang menarik dari Gyotaku menurut GHH ketika pertama kali Gyotaku diperkenalkan ke GHH? Silakan. 魚拓のこの感想について、出会った感想については、ゲーハーハーのメンバーにちょっと投げかけたいと思います。で、代表してアミーさん、魚拓の技法を知ったときどうでしたか？です。 Kalau mungkin dari saya sendiri, saya juga ikut workshopnya. Saya sangat senang dapat pengetahuan budaya baru yang tidak biasa diterima oleh orang Indonesia ya. で私もワークショップに参加したんですけど、すごく楽しかったです。新しい文化というものを出会えた気がしました。で、あとインドネシアにとっては日常でない非日常なものが日本では日常であるということも知れたし、とても楽しかったです。 Dan kebersamaan yang akhirnya terbangun karena setelah itu kita buat workshop sushi itu juga sangat menarik ya. で、その魚拓に終わらず、その後に一緒に寿司を作るという過程までワークショップで開いてくれて、本当に楽しい思いをさせてもらいました。ありがとうございます。 Oke. Itu soal Gyotaku. Mungkin これが魚拓の工程ですね。ワークショップのプロセスでした。 Nah, setelah akhirnya Natsuko membawa Gyotaku, GHH merespon itu dengan baik. Lalu mungkin ada pertanyaan nih, mengapa akhirnya GHH terpantik untuk akhirnya membuat respon? Kayak apa tuh responnya? で、夏子さんが魚拓の手法をゲーハーハーに用いてくださって、私たちの中で反応がありました。で、それで、レスポンスしたんですけれど、ゲーハーハーはどういったモチベーション、どういったことから、魚拓から発想を新しくインスピレーションを受けましたか？
Ini pertanyaan buat GH atau buat Matsuko? Oh, buat GH. Buat GHH dulu. Oke. まずは、そのワークショップからの反応ということで、ゲーハーハンからの、感想をお願いします。Ya, pertama kita melihat teknik Gyotaku itu tadi sebagai satu pengetahuan yang baru. Terus kami GHH juga menemukan kesamaan antara Jepang dan Indonesia sebagai negara kelautan, punya budaya makan ikan, tapi sayangnya terutama di Indonesia itu lautnya tuh kotor ya, banyak sampah, dan sampah-sampah itu mengganggu ekosistem di laut. 最初、新しい手法として魚拓に出会ったということをすごく楽しいと思いました。で、その過程の中で日本とインドネシアっていうのの同じもの、似てるものっていうことにも出会いました。それは海に囲まれた海洋国であるということ、あと魚を、普段の主食としてよく食べるということ。ただ、残念なことにインドネシアの海はすごく汚れています。ゴミも多いですし、それによって海のエコシステムが破壊されていることが現状です。Ya, mungkin kita semua juga sering dengar berita pencemaran laut, sampah yang banyak di laut bahkan sampai sebesar pulau. Kemudian ada berita hewan laut yang kesangkut plastik gitu. Terus ketika melakukan riset juga saya melihat ada berita ada ikan paus yang terdampar mati di pantai. Kemudian pas dibelah tubuhnya itu banyak sampah-sampah laut, sampah-sampah yang kemakan sama dia gitu. Kayak ada plastik, ada jaring, banyak macam-macam. で、そのゴミによる海洋汚染というのは多分ニュースでもたくさん流されているので皆さん知ってると思いますけれど、それによって私たちリセットしていろんなことがまた目にすることができました。いろんな魚とか海洋生物が網とかゴミとかそういったものにがんじがらめにされて動けなくて死んでしまったり、あと海岸にクジラが打ち上げられて死んでたんですけど、その中を解剖したら胃の中にゴミがたくさん、ゴミとか網とかそういったものがすごくたくさん詰まっていて、それによって死んだということが分かったり、たくさんのニュースが、手に入りました。Ya, jadi bisa kita bayangkan ya, kalau seandainya kita beli ikan di pasar, kita nggak tahu apakah di dalam tubuh ikan itu tuh ada mikroplastik yang termakan sama ikan itu, kemudian terkonsumsi untuk kita, maka akan menjadi penyakit buat kita, kanker dan sebagainya. Regiotaku ini juga mungkin sebagai kritik diri sendiri ya, karena ironis sekali gitu. Kita sebagai negara maritim, negara yang punya laut, punya banyak kekayaan laut, tapi banyak sampah dan ya mencemari kehidupan di laut. Jadi ya akhirnya saya bikin karyanya menggunakan media sampah-sampah yang ada di laut, karena menurut saya itu adalah bagian dari ekosistem yang ada di laut gitu. で、そのいろんな情報を手にするうちにだんだん不安になりました。僕たちが市場とか市場で買っている魚の中は大丈夫なのか、目に見えないミクロプラスチック、マイクロプラスチックとかで汚染されていて、で、それをまた消費した私たちの人間の体に入って、癌になったり病気になったりしてるんではないだろうかという疑問に到達しました。で、それによって魚拓というプロセスをやってみようと思ったのはそういったことからです。で、これはだから一つの危機、私たちのこの対面している今のこの危機を知らせるためでもあり、社会がそれを認識するためで、こんな豊富な海に囲まれている私たちなのに皮肉なことにその海からによって汚染されるということをみんなに提示して知ってもらいたいと思ったのがきっかけです。なのでこの僕たちの魚拓の方にはゴミという材料を使ってエコシステム、海洋エコシステムをもう一度認識するということに至りました。
Oke, terima kasih atas tanggapannya. Sekarang kita sudah dengar tanggapan dari GHH setelah, eee, diperkenalkan oleh Gyotaku lalu memberikan respon yang sangat baik ya. Sekarang kita, ingin tahu nih, respon dari Natsuko, eee, atas respon dari GHH gitu, atas Regiotaku ini. で、今の Silakan. がゲーハーハーが魚拓からレスポンしてリ魚拓を作ったきっかけになります。で、今度は逆に夏子さんがリ魚拓、夏子さんが持ってきた魚拓から作ったリ魚拓を見てどう思いましたか？えーっとても質問が返ってきましたね。私がやはりゲハハのレスポンスを聞いて再認識したのは、やはり、魚拓のアイデアを初めにアミと話した時から、割と早めにアミは現地住民、北ジャカルタの現地住民とともにワークショップをすること、それから海洋汚染の問題というのは、割と初めの方から口にしていたような記憶があります。Ya, kok aku ditanyain ya. Terus aku ingatnya, kayaknya ya seingatku dari awal ya lumayan cepat ya sudah ada ide dari Ami tentang yang mau melaksanakan workshop di Jakarta Selatan, Jakarta Utara di Kalibaru. Terus sudah ada topik-topik polusi lautan. Kayaknya seingatku lumayan cepat sudah ada ide-ide dari Ami ya. そうですので、そのアミの反応から、彼らは常に日常的にこの社会にある、インドネシア社会の中にある問題を常に意識して活動しているということが、感じ取られました。Jadi saya langsung saya merasa, wah kayak Ami, orang Indonesia itu selalu memikirkan isu-isu masyarakat, isu-isu lingkungan kita. Bahkan dari seniman-seniman itu Indonesia itu selalu memikirkan, aku baru rasa. それが、そして必ずワークショップの過程の中に住民、アーティストではなく、アーティストや美術に興味がある人ではなく、大衆を巻き込むということを常に意識しているということも、そのアミの反応からすぐに分かりました。Dan saya cepat sadar dari responnya Ami. Yang selain tadi itu jadi langsung Ami itu memikirkan terlibat itu oleh masyarakat, bukan seniman, bukan pencipta seni, bukan penggemar seni aja, tapi masyarakat, warga. そういったことは実は私が京都で触れていた美術の世界の美術界というか京都で活動していた私の美術の世界ではあまり感じ取られないことだったのでとても新鮮でした。Karena di lingkunganku, di lingkungan dunia seni rupa di Kyoto, itu jarang memikirkan gitu. Jarang. Makanya jadi nggak ada kaitan masyarakat. Makanya saya itu ide-ide sangat segar. どちらが良いということは今の私にはわからないのですが、私が今まで接してきた美術の世界というのは、美術の世界の中でより良いものを作っていこうという意識のもとに成り立っていたような気がします。しかし、インドネシアでは常に社会との関係性を意識しながら芸術活動、すべてではありませんが、芸術学活動の多くが社会との関係を意識しながらなされているように思います。Bukan baik jelek ya, jadi kalau di Jepang agak dunianya beda, jadi kita memikirkan karya terbaik, karya seni rupa terbaik di dalam dunia seni. Tapi kalau di Indonesia selalu memikirkan kaitan antara masyarakat dan seni.
Memang nggak semua, tapi kebanyakan seniman pasti memikirkan masyarakatnya atau lingkungannya. Itu bukan baik jelek. Tapi saya sangat kerasa banyak seniman Indonesia sangat dekat sama masyarakat, isu-isu masyarakat. このことを体験として感じたことは、きっと今後私の活動にも大きく影響すると思います。Itu dampaknya sangat besar yang ini pengalaman ini sangat besar untuk karyaku juga. はい、以上です。 Sekian. Oke, karena tadi Natsuko bicara soal bagaimana seniman Indonesia itu selalu memikirkan masyarakat. Nah, kira-kira bagaimana tanggapan dari Grafis Suruhara? Kenapa masyarakat? 先ほど Gitu. 夏子さんがおっしゃってくださった社会とのつながりを考えている芸術家が多いという点に関しては、ゲーハーハン、アミさんはどう思いますか？ Karena kita masyarakat, iya nggak sih? Seniman tuh いや、bagian dari masyarakat. スブルム Dan スギーマンや。ya, まず芸術家である前に社会の一員だからです、僕たちは。mungkin nggak banyak orang yang bisa dapat apa ya namanya kesempatan untuk belajar kesenian, makanya aku pikir ada baiknya untuk berbagi ini kepada orang lain. Karena dulu sebelum saya masuk di dunia kesenian tuh akses untuk masuk belajar seni itu sangat susah. Jadi ketika sudah bisa akses hal itu, saya langsung berpikir untuk berbagi langsung ke masyarakat yang lain. Jadi pengetahuannya nggak cuma berhenti sampai saya, jadi bisa diteruskan lagi ke orang lain gitu. まずなかなか美術とかそういう芸術界について触れる機会とか学ぶ機会っていうのが社会の中ではそんなにないと思うんですよ。以前私もこの美術界に入るまではそういったものに触れたことがなかったので、私はこうやって今美術を学ぶことができたから僕で止まることはなく、それをまたいろんな美術に触れる機会がない人たちにまたこう伝えたいという思いが大きいです。Mungkin setelah ini boleh sambil tur lagi ya. Siapa tahu tadi ada yang belum lihat, ada yang baru datang. Boleh silakan Kak Zora. もう一度ゾラの方でギャラリーツアーをしてもらいたいと思います。ちょっと後から入ってきた参加者の方もいらっしゃるので見てもらいたいので、もう一度ギャラリーツアーをしたいと思います。ゾラお願いします。 Oke, ini dimulai dari wall text-nya. じゃあ入り口のから始まります。 Ini posternya. で、ポスターがあります。説明書きがあってポスターが貼られています。 Ya, ini ruangan galerinya secara keseluruhan. Di Mereka- sebelah kiri ada bagian Gyotaku dan di sebelah kanan ada bagian Regyotaku. 左側が魚拓のコーナーになっていて、右側が魚拓のコーナーになっています。これが展示会場の全容です。 Ini respon dari sampah-sampah tadi. Terlihat lebih bertekstur memang. これが先ほどのゴミを集めて作った魚を形取ったもの、海洋生物を形取ったものから魚拓の技法を取り入れた作品の成果になります。なので、テクスチャーは見えると思います。ゴミっていうのがちょっと想像できるものもあると思います。 Tidak hanya ikan, tapi ada juga kura-kura dan makhluk-makhluk lainnya. Jadi tidak terbatas dalam wacana workshop saat Gyotaku kemarin saja. Gitu. で子どもたちの発想はいろいろだったので、魚以外にカメがあったり、クラゲがあったりして、もういろいろ自由な発想で、その魚拓から子どもたちがまた広げてくれたと思います。
Oke, boleh ke kanan. 右 Ke arah 側映して kelihatan. ください。 Nah, ini Boleh. adalah kolase yang dibuat oleh anak-anak di sana secara langsung. これが子供たちが作ったコラージュ作品ですね。これが元の原型になります。Ini tintanya pakai apa, Indi? Oh iya, mengenai soal reject aku, tintanya karena Natsuko menggunakan sumi dan juga tujuannya supaya ikannya bisa dimakan lagi. Nah, karena kita menggunakan sampah, akhirnya kita menggunakan tinta Cina yang biasa, Chinese ink, Jadi kimia. kimia. 夏子さんが持ってきてくださった魚拓では、その魚もそのまま食べられるということで、全部自然のもの、安全なものということでした。ただ私たちはゴミから、非有機物であるゴミからものを作ったので、逆に、中国製とかのになるんですけど、化学薬品の色を使っています。それで魚拓をしました。 Tapi tinta Cina yang kita gunakan itu memang sudah lekat juga sama yang biasa digunakan oleh orang-orang Indonesia untuk sketsa, untuk kaligrafi dan lain sebagainya. でもその私たちが使ったインクは、普段本当に美術家がカリグラフィーとかスケッチとか何でもよく使っているインクです。 Di sebelah kanan tadi yang instalasi ikan yang besar itu 右 adalah 側の respon artistik dari sampah-sampah laut yang kami kumpulkan tadi di video. これはこの大きなアーティスティックなもの、大きな魚を作ったんですけれど、これは本当にその時に取れたゴミを集めて美術作品として大きな魚を作りました。Dibikin oleh GHH。これを作ったのはゲーハハのメンバーです。美術家たちがこれを作りました。この大きな魚を。Oke, setelah keliling-keliling galeri lagi, ada lagi pertanyaan, kenapa akhirnya GHH memilih daerah Kalibaru sebagai tempat diadakannya lokakarya ini? Kemudian dibawa kembali ke Jagakarsa untuk dipamerkan. Kenapa nggak daerah lain atau mungkin dipamerkannya di tempat lain? Silakan. で、今こうやってギャラリーツアーを終了しました。で、ゲーハハにちょっと質問をしたいと思います。なぜワークショップを北ジャカルタの沿岸でカリバルで行って、展覧会をジャガカルサ、このグッドスクール、南ジャカルタに戻して、こちらで展覧会をしたのか、それをついて聞きたいと思います。はい、arigatou gozaimasu. Terima kasih banyak. Ya, pemilihan daerah Kalibaru karena pertimbangan sejarah mungkin ya, sebelum pelabuhan pertama kali didirikan di Sunda Kelapa itu pertama kali di Kalibaru. Jadi kayak mungkin secara representatif kita pengen melakukan satu hal yang baru. Mungkin bisa jadi ini membawa dampak positif buat masyarakat yang mulainya dari daerah Kalibaru itu gitu. Jadi kayak zaman dulu kan pelabuhan tuh kan tempat orang-orang baru berdatangan kan, pertama kali bikin kebudayaan kota dan sebagainya gitu. Yang kedua karena yang apa ya, accessible, aksesnya mudah dijangkau gitu untuk sampai ke airnya. Maksudnya itu emang banyak sampah. Kalau di kampung-kampung lain tuh kita takut mengganggu aktivitas perahu, karena kalau di sana tuh kayak ada tempat perahunya sendiri terpisah, terus ada satu kawasan yang memang banyak sampahnya gitu.
なぜカリバルを選んだというのは、まず一つには歴史の背景もあります。一つ目は、一番最初の港町であるのがカリバルだったので、それで選びました。そういうことで、港町というのは大きな、いろんな人たちがやってくる場所、来訪者が多い場所で、それによって新しい文化とか町が発展していったという歴史があるので、その最初の港町であるカリバルを選びました。で、それによって私たちも来訪者ということで来たことによってカリバルの皆様にも影響があるんではないかと思って選んだのが一つの理由です。で、もう一つアクセスがいいということ。アクセスというのは他の地域の港町だと、船、漁船とか他の船がたくさんあって、彼らの活動の邪魔をしてしまうんではないかという懸念がありました。ただこのカリバルだと、その船の場所と海岸地域っていうのが分かれてまして、で、その海岸のところには本当にたくさんのゴミが積み重なっていて、そこを漁船とか船の邪魔をしずにアクセスできるので、そのアクセスの良さが2つ目の理由です。Tadi yang kedua apa pertanyaan? Mengapa akhirnya karya itu dibawa kembali ke iya, iya. Jakarta? 2つ目の質問は何でしたっけということで、なぜそのカリバルでワークショップしたものを南ジャカルタに戻したのかということです。Yang pertama karena kita punya galeri sendiri gitu, jadi kenapa harus pakai galeri yang lain ya? Tapi selain itu mungkin asumsi kami itu untuk penduduk di daerah selatan yang jauh dari laut mungkin nggak kepikiran tentang isu sampah laut ini, karena memang sampah-sampah yang ada di laut ini asalnya ya dari daratan gitu, yang dibuang di sungai ke bawah air sampai ke laut. Bahkan waktu itu saya pernah nemu kemasan botol minuman yang pakai bahasa Thailand, dan menurut orang-orang sekitar ya memang sampah-sampahnya juga datang dari luar negeri, jadi kayak ke bawah ombak gitu-gitu. Nah, ya mungkin ini menurut saya bukannya problem orang-orang pesisir laut aja, tapi juga problem semua orang, termasuk orang-orang yang jauh dari laut gitu. なぜ南ジャカルタの場所で展覧会をしたのか。2つ理由があります。1つは僕たちがギャラリーを所有しているからです。なぜ僕たちが持っているので他の場所で展覧会をしなきゃいけないのかっていうのがまず1つ目の理由です。なので僕たちの場所を使いました。で、2つ目としては、この内陸地、海岸から遠いので、ついつい私たちこの社会は忘れがちなんです。その海洋ゴミ問題というものをついつい忘れがちになっていて、で、実際に海に流れ着いているゴミというのは逆に内陸から出ているものもたくさんあります。川に捨てられたゴミがその流れ着いたものとか。なのに内陸に住んでいる人たちっていうのは海のゴミ問題っていうのを忘れがちだし、なんか沿岸地域の人たちだけの問題ではないということをもう一度この内陸地の人たちにも思い出させたいということもありました。で、実際にその海岸に行った時に多くのゴミは国外から波に流されてきたものが多くて、タイから来たものとかそういったものにも出会いました。なので問題提起をもう一度内陸地の人たちにもするという意味で選びました。もしかしたら日本から来たものもあるかもしれませんね。Mungkin ada sampah dari Jepang juga ya, Mas. そういう意味では、そういう意味では、この後ゲハハーのこの李魚拓の作品を日本でも展示するのですが、そういう意味では日本にも問題をもう一度考え直させるという意味もあるかもしれませんね。Mungkin kemarin Ami nggak ketemu sampah-sampah dari Jepang ya, tapi pasti ada juga. Terus nanti karyanya di Gyotaku nanti dipamerkan di Jepang. Jadi orang Jepang juga bisa sadar isu sampah lautannya, bisa diingatin lagi. Iya.
Jadi isu global, bukan isu Indonesia aja. Iya, bisa jadi ada sampah juga yang dari yang jauh banget, misalnya dari Amerika mungkin ya, nggak tahu juga kan. その通りですね。国内、一国の問題ではなくてグローバルな問題なので、多分もっと遠い場所、アメリカからとかのゴミにも今後出会うかもしれないです。Ya intinya kami juga ingin berharap ingin berkontribusi untuk menyadarkan masyarakat bahwa sebenarnya sampah itu bukan hasil akhir dari satu benda gitu. Jadi sampah itu ya bisa digunakan lagi, ada nilai sustainability-nya untuk macam-macam ya. Ya yang kita tahu kan reuse, recycling, apa lagi? Reduce, reuse, ya itulah pokoknya Ya, 3R reduce, itu. reuse, recycle. Ya, mungkin ada lagi selain itu. Kita kan bisa jadi ada kemungkinan lain ya. Salah satunya ya ini GAH berupaya untuk mengolah sampah menjadi material karya seni gitu. Kalau misalnya ada yang beli kan akhirnya jadi si pelatnya maupun karyanya ya udah nggak jadi sampah lagi gitu. Keputar lagi nilai sustainability-nya gitu menurut saya. ゴミというものは物の最終形だけではなくってもう一度再利用できたり再加工できる、リサイクルできるもののゴミというのもたくさんあるし、そういったものの知識を得るということも大事だと思っています。で、それを一つとしては芸術作品としてゴミになるものを生まれ変えさせるということもできますし、そういったところから私たちが知る、もっと知らない再利用の仕方もあるのかもしれない。そういったことをいろいろ考えたいと思っています。Oh iya, sebelumnya untuk para audiens yang di sini, jangan lupa untuk mengisi kuesioner di kolom chat. もし今参加してくださっている皆さん、視聴してくださっている皆さんの中から質問があるようでしたら、チャットでインボックスしてください。そしたらお答えできます。すいません、ちょっと私いいですか？Boleh aku sampaikan sesuatu? Boleh? Boleh, boleh. Silakan Natsuko. はい、はい、今日の話を今の話を聞いていると、ゲイハーハーはまるで環境団体のような気がするんですけれども、ゲイハーハーはもちろん今回の作品は環境を意識した作品ですが、それ以外にもたくさん版画を、通じてたくさんの面白い興味深い活動をしています。Saya mau tambahkan, karena kalau mendengar hari ini aja, acara hari ini aja, kayak GHH itu kayak kelompok melestarikan lingkungan. Itu, jadi bukan kayak gitu, karena GHH itu punya karya bagus, karya seni itu juga banyak. Aku mau sampaikan gitu. おそらく今日聞いてくださっている方はゲイハーハーの普段の活動を知らない方もいらっしゃると思うので、少しここでゲイハーハーがこの魚拓以外に行っている活動を紹介していただけないでしょうか。口頭で構いません。Karena banyak pemirsa yang ikut hari ini mungkin nggak tahu biasa itu GHH itu kegiatan apa. Mungkin ada yang nggak tahu juga, jadi tolong menjelasnya, ceritain dari GHH biasa kegiatan apa. Selain Gyotaku, selain di Gyotaku. Ya, GHH sebenarnya pada intinya kolektif seni grafis. Kita ada 8 orang member. Kita biasanya berkarya menggunakan medium seni grafis, tapi nggak cuma di kertas, tapi bisa menggunakan medium lain dan juga berkolaborasi dengan siapa aja. Mungkin salah satunya dengan Natsuko. Kita biasanya menggunakan medium seni grafis untuk
bereksplorasi dan bereksperimentasi. Mungkin yang sebelum dengan Natsuko, kita berkolaborasi dengan Diego Velasquez dari Costa Rica. Kita coba untuk mencetak tanah, namanya soil chromatic printing gitu. Jadi mencetak tanah kurang lebih tekniknya kayak fotografi manual tuh di ruang gelap, terus bisa juga performatif gitu. Jadi mencetaknya nggak cuma di dalam studio aja gitu. 僕たちの説明をちょっとさせていただきます。メンバーは8名いて、プリントメイキングを主に中心で活動しているコレクティブな団体です。で、印刷方法は紙だけではなくて様々なメディアを使っています。あとコラボレーションとしてもいろんな方とも本当に誰とでもコラボレーションをしています。で、そのプリントメイキングを、その従来あるやり方だけではなく、追求とか探求、実験したりしながらいろいろな、発展をさせています。で、最近ですと、そのコスタリカから来たアーティストがいらっしゃるんですけど、その方と新しい手法のプリンティングを学んだりもしました。あと、フォトグラフィー、そのやり方の、フォトグラフィーの暗室ですね。暗室の中で印刷をするというやり方もしたりして、私たちのスタジオだけではなくて、他の場所でも印刷実験をしたりとかもしています。Jadi memang grafis Suruhara ini collaboration based ya. Bahkan sampai isu lingkungan aja grafis Suruhara tidak mau melakukannya sendiri. Jadi akhirnya harus kolaborasi sama warga gitu. なので、ゲーハーハーは基本としてコラボレーションをベースとしていろんなことをそこから発展させるというのが、ベースにあるような気がします。なので、環境問題もその社会とのコラボレーションで一つでありますし、で、様々な美術家とかのコラボレーション、それも全て含まれています。なので、ゲーハーハーはいろんな人とコラボレーションすることが大事です。Ya, karena kami sadar diri, kami punya kemampuan yang terbatas, punya pengetahuan yang terbatas, jadi dengan melakukan kolaborasi kan kita bisa belajar bareng, gitu, bisa berbagi. 僕たちの能力とか知ってること、知識というのには制限があるし、なのでいろんな方たちと出会ってコラボレーションするということで、より知識も増えて視野も広くなるってことを気がついているので、コラボレーションを推奨しています。Lagi Natsuko? 夏子さん、他にありますか？そうですね。じゃあ、ここで、この後の、京都の展覧会について少し紹介させていただいても構いませんか？ Oke, sekarang aja saya boleh menginformasikan tentang pameran besok di Kyoto. Boleh sekarang? どうぞ。はい。では、ちょっとシェアリングします。Saya mau sharing. bisa lihat、見えますか？大丈夫ですか？見えてますか？ Bisa lihat? はい。はい。実はこの李魚拓の展覧会はジャカルタで終わりではなく、この後、1月の14日から京都の、ギャラリーニュートラル、堀川新聞課ビルディングの中にある、ギャラリーニュートラルにて、展示されます。Ini pameran di Kyotaku, bukan tamat di pameran di Jakarta, bukan. Masih lanjut. Jadi mulai tanggal 14 Januari, pamerannya pindah ke Kyoto. Kyoto, di Horikawa Shin Building. Nama galerinya Neutral. Jadi nanti ada pameran di sana. その際には、私と企画協力してくれているギャラリーパルクと相談して、この展覧会をどのように演出すれば日本人の皆さんにうまく伝わるかどうかなど、もう一度この李魚拓プロジェクトに変身し直す、つまり李魚拓プロジェクトのような形で日本で展覧会を開催したいと考えています。
Ini sasarannya jadi kayak Ri Gyotaku Project. Jadi kita respon dari Ri Gyotaku supaya masyarakat Jepang bisa memahami proyek kita. Sama ya kita harus memikirkan strategi buat masyarakat Jepang. Jadi kerjasama Parku, yang itu pemilik punya galeri itu. Jadi aku sama Parku kerjasama, terus membahaskan strategi pameran besok ini gimana ya buat masyarakat Jepang. ですので、この魚拓プロジェクトというのは、いろいろなとても期間の長いコラボレーションと考えられます。はじめに私の魚拓プロジェクトがありました。その後にゲーハーハーから、地域住民を巻き込んだリ魚拓プロジェクトがありました。その後にジャカルタでのリ魚拓の展覧会がありました。そして今から、それに再考をする形で日本での展覧会が始まります。とても長い、期間の長いコラボレーションと言えると思います。Jadi itu bisa dibilang proyek yang jangka panjang, sangat jangka panjang. Mulainya titik kemulai itu di Gyotaku, proyek Gyotaku dulu. Lalu GHH di Gyotaku, workshop. Terus lalu pameran di Jakarta, di Good School. Terus besok kayak di Gyotaku, pameran di Gyotaku. Jadi memang ini bisa dibilang kolaborasi jangka panjang. はい、日本の皆様も京都での展覧会にぜひ足を運んでいただけますようによろしくお願いいたします。Jadi teman-teman Jepang silakan datang ke galeri besok sudah mulai pameran setelah tanggal 14. Silakan mampir dan silakan menyaksikan pameran proses kami. はい、以上です。ありがとうございました。Ya sekian. Terima kasih banyak. Wow, terima kasih banyak Mas Kosan atas こちらこそありがとうございます。 publikasinya. いろいろ宣伝してくださってありがとうございます。 Oke, mungkin setelah ini ada dari kita di sini yang mau bertanya. Silakan. 質問はありますか？受け付けますよ。 Boleh kepada GHH, boleh kepada Natsuko-san, atau soal wacananya itu sendiri, atau soal apapun yang ada di dalam konteks ini, pameran ini. 今日見ていただいた行拓、リ行拓とこれから続くパメランというその先ほど夏子さんが言った長い期間のコラボレーションからこう思いついなんかこう意見だったり質問だったりあったらどうぞ。日本語でもインドネシア語でも OK です。Boleh, silakan bahasa Jepang maupun bahasa Indonesia. Monggo. Monggo, silakan. Itu di chat box Kenichiro Egami. Terima kasih pembahasan. Terima kasih acaranya, acara talk show. Saya mau tanya. Nanti karya anak-anak gimana? Habis pameran gimana? Habis Jepang? Maksudnya kertasnya? Bukan. Aslinya. Oh, kalau aslinya yang dikirim itu karya GHH. Kalau karya anak-anak itu cuma di Jakarta aja karena kita khawatir tidak bisa lolos pengiriman ke sananya karena kita pakai sampah kan bahannya. Nanti jadi sampah atau karya disimpan? Kalau misalnya nggak bisa masuk ke Jepang, kata ekspedisinya dikirim balik ke pengirim, jadi dikirim lagi ke kita. Enggak, yang karyanya itu disimpan sebagai karya atau jadi sampah lagi? Jadi karya dong.
あ、OK。私、ちょっと通訳のものなんですけど、質問させていただいて、子供たちが作った作品、ゴミから作った作品、まあ再利用ですよね、したものっていうのは、その後どうなりますかって聞いたところ、ゴミに戻っちゃうのか、ちゃんと美術作品として残るのかって言ったら、アミの方が美術作品として保管しますという答えをいただきました。はい。じゃあチャットボックスいくつか来てるんですいません。インドネシア訳していただけますか？Ada chat box, ada satu, ini siapa ini? 小吹 Nanti 隆 dulu. 文さんです。Dari Mas Kobuki はい。 Takafumi, Bapak Kobuki Takafumi. Saya nggak mengenal situasi seni Indonesia sama sekali. Makanya ini hari ini sangat tertarik. Jadi saya sangat nunggu pameran di Kyoto. Terima kasih は banyak. い。小吹さんは、京都でたくさん、美術のライティングをされているので、Oh, はい。ライ lighting? ティング、レビューを書かれているので、はい。Oh, dia tadi yang sering nanti menulis tentang seni. seni rupa. Jadi dia sering kritik iya. yang di Jepang. Jadi sering melihat pameran, besok ya wajib lihat pamerannya. Itu satu lagi Egami Kenichiro, Bapak Egami Kenichiro. Hai. Ternyata artis seniman Indonesia ya, seniman GHH itu kegiatannya ya kayak menyambungkan art, seni, dan masyarakat. Ya, aku sambil Google Translate nih, aku bisa jadi paham. kalian lebih fokus sebagai artis atau sekalian yang menyambungkan ya dampaknya buat masyarakat. Nah, identiti kalian lebih penting yang mana sebagai artis atau lebih kuat kaitan sama masyarakat? Mungkin atau ini satu lagi. Atau sudah melewati perbatasan itu bebas itu bebas perbatasan ya? Ya. Aku ya kayak gimana itu? Mungkin ini banyak pertanyaan juga tentang kredit tuh klaim ini karya siapa ketika karya itu adalah sebuah kolaborasi. Sebenarnya yang namanya kolaborasi itu bukan 50% Grafis Suruhara, 50% Natsuko. Karena kalau ngomongin Grafis Suruhara aja ada 8 orang gitu di dalamnya. Jadi ini bagaimana proses kerjasama yang membangun hubungan secara natural gitu. Jadi kita memegang istilah make friends not art. Jadi kita karya seni itu adalah media untuk berteman gitu. Akhirnya kami dan Natsuko kan menjadi teman. Jadi setelah menjadi teman maka kolaborasi itu akan semakin cair dan semakin alami gitu. Jadi itu yang kami harapkan ketika berkolaborasi. Nah, dengan itu dulu aja deh, di translate dulu. Nanti yang masyarakat beda lagi. Oh ya, まずコラボレーション、芸術家とのコラボレーションという点でちょっと考えてみたときに、50% 僕の作品で、例えば夏子さんとコラボレーションして、ゲーハハが 50%、夏子さんが 50% とかとは言えませんよね。で、ゲーハハ自体にも8名メンバーがいますから、個人の作品ではない。だからそこには芸術家同士のコラボレーションの関係性というのが一番大事だと思っています。だからメソッドとしては友達になるっていうのが一番大事で、友達になって出来上がったもの、生まれた産物っていうのが作品であって、それがコラボレーションになってると考えています。で、友達にやっぱならないとうまく交流、親睦を深めないとうまく交流もいけないし、あと自然な形にこう時間が流れていかない。なので、まず友達になる。フレンドシップみたいなものが一番大事だと、アーティスト同士との活動を思っています。
Ya, kalau untuk masyarakat, kami berpikir bahwa seniman itu posisinya bukan di atas masyarakat, tapi kita adalah sejajar dan ada di dalam masyarakat. Jadi, menurut kami, apa yang kami bikin itu tentunya akan dinikmati untuk masyarakat. Kita bikin pameran ya masyarakat yang akan eh, melihat, menonton, menikmati. Jadi kita nggak mau ada hierarki, batasan. Makanya eh, mungkin kalau grafis huru-hara atau good school secara umum itu kalau bikin karya itu eh, tidak ada istilah seperti di galeri. Kan kalau di galeri ada tulisan dilarang memegang karya gitu. Kalau di kita ya silakan kalau mau pegang gitu. Jadi sampai segitunya kita ingin meleburkan batasan antara seniman, karya seni dan masyarakat gitu. であと、社会との関係というふうに考えたときには、芸術家というのは社会の上に立っている存在ではないです。もう社会の中にいるメンバーの一人っていうのがただ芸術を活動しているというだけのことなので、僕たちが作品を作ったり展覧会をしたことによって、この社会の人たちが喜んでくれること、満喫してくれることっていうのが一番の目的です。だからそこにはヒエラルキーもないですし、垣根もありません。なので、社会運動家という考えよりは、社会の中にいるので、社会に働きかけてるという考えではないです。ただ私たちの作ったものを社会のみんな、一緒のこの住んでるみんなが喜んでくれることっていう方の意味合いの方が強いですね。だからよくギャレリー、いわゆるギャラリーと言われているものと違う、僕たちゲーハーハーとかグッドスクールが違うのは、よくギャレリーだと触ってはいけませんとか、これは誰の作品ですみたいなのがすごくしっかりしてるんですけれど、僕たちのはそれよりもなんか手で触って楽しんでもらったり、そういうなんかルールを決めず、社会の人たちが美術に触れる機会を与えてるだけなので、社会に働きかけてる運動家という概念は持っていないですね。社会の中にいるアーティスト、美術活動してる人という概念です。Jadi bukan identitas lebih penting sebagai artis atau nggak ada perbedaan ya, karena kalian di dalam masyarakat sebagai artis, sebagai seniman, cuma gitu aja ya. Ya. なので、やっぱり社会運動家とアーティストというものを分けて考えていないので、どちらに重きを置いているという考えではないです。社会の中に住んでいて、ただ美術をやっている社会の一員ということなので、そういう区分っていう考えの意識を持っていません。すいません。ちょっとここで私一つ話をそれに付け加えてもいいですか？ Boleh aku tambahin? Ya. 私が魚拓プロジェクト、魚拓のワークショップをするとき、少し初めにためらったのは、私は画家であるのになぜ魚拓、つまり版画、しかもやったことのない魚拓をみんなの前でするのだろうということに少しだけためらいを持ちました。Awalnya aku agak ragu-ragu untuk bikin workshop Gyotaku karena aku bukan bidang khusus, bukan hangga, bukan printmaking, tapi segi grafis bukan kan bidang khususnya, bidang khusus ke lukisan. Makanya awalnya aku ragu-ragu melaksanakan workshop Gyotaku. しかし、その時に私は画家である以前に日本人であるということも考えました。ですので、今、亜美が言っていたこと、私がアーティストである前に社会の中で活動しているという感覚、それは私が魚拓ワークショップをやるときにも強く感じました。Pas itu, tapi aku baru sadar, aku sebagai orang Jepang sebelum seniman. Makanya itu aku sudah berani kasih workshop karena aku orang Jepang. Terus makanya aku tadi itu Ami bilang sebelum seniman kita itu semacam masyarakat kan. Itu pas aku kasih workshop aku sangat sadar juga. なので、
これがインドネシア独特の感覚なのかはちょっとわからないのですが、アミが言っている感覚、より、なんでしょう、あまり区別をせずに、細分化せずに大きく物事を捉えていくような感覚が、こちらに来て私は身についたような気がします。Jadi tadi Mas Ami bilang, ini nggak ada perbedaan, nggak begitu memisahkan. Ini untuk khusus masyarakat atau seniman itu nggak ada perbedaannya, jadi semuanya jadi satu. Itu juga saya juga setelah tinggal di Indonesia baru sadar kalau dulu nggak begitu, tapi kalau setelah sini saya sangat memahami kata-kata Ami. Seniman adalah di dalam masyarakat. Sebelum seniman kita menjadi masyarakat. Ini ciri khas Indonesia enggak ya? Aku enggak tahu. Tapi aku baru sadar di Indonesia. Nggak semua sih. Mungkin masih ada seniman yang individual yang yang punya idealisme kuat seperti itu. Tapi karena di Good School ini memang terdiri dari banyak kolektif dan terbiasa untuk bekerja secara berkolaborasi, jadi ya kita udah otomatis berpikirnya seperti itu aja. Mungkin ya gambaran lainnya seperti yang teman-teman Ruang Rupa lakukan di Dokumenta 15 bulan Juli ini, ya semua kegiatannya memang melibatkan masyarakat umum gitu. Jadi bukan lagi pameran yang ada batasannya antara karya dan publik seperti di galeri-galeri pada umumnya nggak boleh megang karya gitu. 多分みんな、インドネシア人の芸術家がみんなそういう考えだとは思いません。もちろんもっと個人主義な人もいるし、より自分の思い描く理想形に近づくことだけを目標としている方もいますけれど、僕たちグッドスクールとかゲーハーハーの目的が、このコレクティブっていうのが全然違うコラボレーションをしたりとか、そういう方向性なので、自然とそうなっているだけだと思います。でもインドネシアの中ではそういう人が多いとは思います。あとたまたまこの場所でも7月に行われたんですけれど、展覧会とか、この同じグッドスクールの中で開かれた大きな展覧会があるんですけど、それも、開かれたギャラリーのように作品を触ってはいけないとかそういうことはなく、本当にたくさんの人が近所の人たちが見に来て一緒に交流をするという展覧会を開いたりとかもしているので、本当にあくまでも社会の一員という考えを持っています。でもみんなではないと思います。はい。では次、すみません。次の、井上明彦さん、テルマカシありがとうございます。そして次、道東さんの質問をすみません。tolong terjemahin道東さん. Komentar oleh Dotoさん. Terima kasih banyak. Yang itu, 参加させていただいて、hari ini terima kasih banyak. Terus aku pasti akan melihat pamerannya di Kyoto. はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。Terima kasih juga, Natsuko. Ini ada satu pertanyaan lagi Ya. dengan bahasa Indonesia. Hai, saya Jasmine. Saya ingin bertanya kepada Natsuko-san. Saya penasaran sekali dengan suasana kesenian di Jepang, terutama tentang lingkaran atau ruang kesenian anak muda di sana. Bagaimana biasanya para remaja di sana atau anak-anak mudanya merespon bentuk seni semacam ini? Apakah banyak dari mereka yang turut aktif dalam kegiatan sustainable art? Begitu. 私はジャスミンです。夏子さんに質問したいと思います。日本の状況、芸術状況というのはどんな感じでしょうか。特にその中でも子供たちとか若い人たちの、美術を巡る環境というのはどんな風になっていますか、とか、こういう、美術系というなんかワークショップとかこういう
機会があったときに子供たちはどういう反応をしますか？うんうん一回そこ、とか芸術活動、どういうことを子供たちで芸術活動をしたりとか、触れたりとかしていますか、日本を。そうですね。子供のことで言うと、実は、私は昔、幼児教育学科、大学の中の幼児教育学科で少しお仕事させていただいたことがあって、その中では保育園の先生になりたい人は必ず美術造形の授業を受けます。Aku pernah belajar kayak apa namanya perguruan TK. Kalau mau pendidikan perguruan TK, jadi mau mengajar di TK harus belajar seni. Ada materinya. なので、私、インドネシアに来て気づいたのですが、日本は実は幼稚園や保育園で必ず造形の授業があったりして、実は美術に触れる機会は、インドネシアとの比較で言うと多いのだなと感じさせられました。Dibandingkan sama Indonesia ya, tapi di Jepang itu ketika masa TK sering ada kelas seni rupanya. Jadi bisa mengenal seni rupa di masa TK. どうでしょうか。逆にインドネシアの子どもたちは幼稚園とか保育園で造形の授業というのはありますか？ Karena di sana di Jepang itu gurunya harus belajar cara mengajar seni rupa, Kak. Jadi maka mengajar kepada anak-anak di TK. Kalau di Indonesia gimana? TK itu ada kelas mengenal seni rupa atau enggak? Setauku sih kalau TK ya khusus pendidikan TK gitu. Kalau untuk SD sampai SMA beda lagi pendidikannya. Mungkin pendekatannya TK karena bermain banyak yang menggunakan kegiatan-kegiatan berbasis kerajinan ya, kesenian gitu, kayak tempel-tempel, mewarnai, kayak gitu-gitu. Tapi mungkin biasanya diselipin sama pelajaran lain, misalnya matematika tapi sambil bermain dengan kertas atau cat gitu. Setahu aku sih gitu. 僕の知る限りでは、小学校、中学校とかみんな、システムは違うんですけれど、幼稚園とかのアプローチの仕方としては、なんていうの、芸術というか、文化芸能に触れる機会は多いです、習うことが。だからそこに伝わる伝統芸能とか、伝統芸術品、工芸品か、そういうことには触れます。で、あとは例えば算数を覚えるために、紙を使ったりとか、色を塗ったり、そういう他のものを学ぶために美術的要素を取り入れてることは多いような気がしますね。なんか他のことをする。で、あとさっきの工芸品とかの中でも形を作って色を塗るとか、そういうことはやってます。Mungkin aku mau meluruskan pertanyaannya Yasmin ya. Ini mungkin pertanyaannya intinya anak-anak muda remaja di Jepang tuh banyak yang bikin karya-karya yang sustainable nggak sih? Misalnya kayak pengolahan sampah atau pengolahan, misalnya kalau di fashion tuh ada yang namanya mengolah baju bekas jadi baju yang baru gitu. Apakah di Jepang ada semacam tren seperti itu? Ada ketertarikan anak-anak muda untuk terjun bukan ke anak TK sustainable kayaknya. art. 逆に質問なんですけど、日本の人たちって、例えばゴミから新しいものを作った作品を作ったり、こちらだとよくありますよね。なんか、
花を作ってそれを家に飾ったりとか、ゴミからこう、ボトルのプラスチックから最近多い、あと、カバンを作ったりとか、すごくしてるんですけれど、あと古着をまあリメイクして新しいものに、だから古着だったものをカバンにしたりとか、なんかそういうことが、まあ、あとファッション的にまた違うものに作り変え、リメイクっていうものが、日本の若者とか、まあ、あと子供たちとか、っていうような興味を持ってますか？インドネシアとの比較で言うと、少しインドネシアよりは薄いかもしれません。 Gak sekuat Indonesia. あーどちらかというと、新しいものを買うということが多いかもしれません。Anak-anak muda itu lebih suka beli yang baru daripada menggunakan bekas-bekas. Iya, makanya baju-baju bekasnya dikirim ke Indonesia ya. だからだね、古着はインドネシアに送られてくるのは。 Jadi thrift shop. Mungkin sejauh yang saya tahu ya Yasmin ya, ini mungkin kan saya bukan orang Jepang tapi ya pernahlah terlibat gitu dalam kegiatan berkesenian gitu. Mungkin untuk kenapa tadi Natsuko bilang tidak sekuat Indonesia, karena Indonesia apa ya namanya, kalau Jepang mungkin negara maju, Indonesia negara berkembang. Jadi kebanyakan negara berkembang itu aksesnya kurang, kesempatannya kurang, fasilitasnya kurang. Jadi kita kan ada istilah kere aktif ya. Jadi kere aktif, kere mungkin Natsuko dan Tomo, kere itu artinya miskin gitu. Jadi kita memang kekurangan, sangat kekurangan gitu di berbagai hal. Jadi makanya kita harus berpikir kreatif gimana caranya supaya bisa mencapai satu tujuan gitu. Ini juga yang GHH lakukan pertama kali berdiri. Kenapa kita jadi kolektif? Karena kita nggak punya uang untuk beli alat, untuk beli tinta. Jadi kita patungan untuk bisa punya alat-alat yang banyak, yang bagus gitu. Karena kalau sendiri nggak bisa punya hal-hal itu gitu. 先ほど夏子さんが言ってた、インドネシアに比べると日本はそれほど強くない。興味を持っていないってことをおっしゃったんですけれど、多分それは僕たち、日本は先進国と言われ、僕たちはまあ第三国ですね。後進国とは言わないけど、第三国と言われている。だからやっぱファシリテートだったり、あるものっていうのがそれほどこうない。だから自分たちで作り出さなければいけない。なんか貧しい国とか貧しい貧困と言われている、多分日本から見たら思えるようなことがたくさんある。だから僕たち自身でこう作らなければいけない。手に入れたいもの。それが、買えなかったりするときにどうしたらいいんだろう。そしたら自分たちでクリエーションしなきゃいけないっていうところが一個大きな原動力だと思います。だから僕たちコレクティブもお金がない。で、なんでコレクティブっていう、あといろんな人たちが集まるっていうのもその一つの原因です。一人ではその高い、お金を出して器具を買ったり、インクを買ったりできない。でもみんなで集まれば、ドネーションとかも含めてみんなで集まれば買うことができるっていうのも、コレクティブっていうのにつながってると思います。はい。そしたら、masih di mute, Indi masih di mute. インディミュートです。はい。ごめんなさい。一つ質問、ちょっともう一つ日本語の質問をいいですか？ Ada satu lagi boleh pertanyaan dari bahasa Jepang dalam bahasa Jepang. Oke. ごめんなさい。 Sorry, mungkin ini pertanyaan terakhir aja ya, karena durasi. もう時間なんで、これ最後の質問にさせてください。はい。じゃあ、先ほどの、健一郎江上さんからもう一つの質問で、インドネシアのアーティストの有機的な領域、温暖性、柔軟性は とても学ぶところが多いと思っていますが、この柔軟性はどこから由来していると思いますか？ Mungkin banyak artis ya, seniman Indonesia itu kebanyakan bebas perbatasan.
lebih fleksibel. Itu dari mana ya? Asal dari mana ya? Ya itu tadi mungkin karena kita berpikir bahwa kesenian itu tidak terbatas, eh, jadi kita coba untuk melawan batasan-batasan yang terjadi. Kayak misalnya contohnya yang tadi saya bilang, kita nggak punya bahan gitu, kita nggak punya kuas, kita nggak punya cat untuk melukis, kita punya jari, kita punya misalnya ada ampas kopi, itu bisa bikin warna, terus kita bisa melukis gitu. Jadi hal-hal demikian sangat berkaitan. Kita eh, tidak terbatas, kita tidak terbatas ketika punya satu halangan gitu. Makanya mungkin bisa terjadi itu. Aku pikir karakter ini juga karena yang tadi berhubungan dengan itu sih apa namanya situasi dan kondisi negara dan kebudayaan gitu. Jadi ya ini bukan bicara siapa yang lebih bagus, siapa yang lebih jelek, tapi ini adalah cara orang-orang atau seniman Indonesia untuk melakukan sesuatu gitu. 先ほどの話ともつながると思うんですけれど、この制限がないとか、境界線がない中で、あと、物がない中で自分たちで作り上げなきゃいけないとかいうのに通じることだと思います。例えば、ハケもないし、インクも買えない。でも僕たちには指があるし、あとコーヒーのカスがある。それでインクの代わりにできるとか、なんかそういう柔軟な発想が至るところで生活の中で行われている。だから、そういうところだと思います。ファシリテーションが多分、先進国よりは少ない。だから少ないから自由なアイデアでいろんなものを発想させるっていうのは、社会がそういう社会だからだと思います。で、あと、障害がそういうふうに、買えないものだったり、手に入れられないものっていう障害がたくさんあるんですけど、それを超えるために柔軟性っていうのは自然に生まれてきてるんではないでしょうか。あと、僕たちの民族性のキャラクター、性格もあると思いますね。文化だったり、シチュエーションとかコンディションとかによって、培われているインドネシア人の性格というのもあると思います。で、その柔軟性というのは、それがいいわけでも悪いわけでもなくて、そういう性質を持っている民族っていうのがインドネシア人だと思います。一つすいません、私からも付け足させていただくと、こちらにいて感じるのが、とても社会、インドネシア人の性格がとても寛容だということです。Sama satu lagi saya mau tambah, itu karakter Indonesia itu sangat sifat toleransi. ですので、その寛容さが土壌となってさまざまな、領域横断的な活動、それから柔軟な活動が受け入れられているように思います。Jadi dasarnya itu memang sifat toleransi itu sangat dampak kepada apapun. Sifat toleransi Indonesianya. その寛容さというのは、おそらく多民族、多文化の国で、実はそれぞれが持つ言葉が全く民族によって違う中で、インドネシアという国が成り立っている。つまり他者に対して寛容にならざるを得ないというか、前提として寛容であるので成り立っている国というのがあるような気がします。Nah, itu mungkin yang sifat karakternya negara Indonesia karena itu banyak suku, banyak suku-suku sama budaya juga beda-beda sampai bahasa juga beda-beda. Lingkungan kita selalu gitu. Makanya rasa toleransi itu sudah biasa, sudah ada fondasinya negara Indonesia itu memang toleransi. Itu sangat dampaknya gede. Ya. Itu kepada masyarakat juga sama. Jadi yang sampai Pancasila kan jadi toleransinya. Benar. Terima kasih banyak Natsuko atas pengamatannya dan reviewnya atas Indonesia. Kami berterima kasih banyak sudah direpresentasikan. インドネシア人として夏子さんに本当にお礼を言いたいです。すごくよく分かっていただいて、私たちのことを代弁してくれている。
Kalau sebagai orang Indonesia kadang nggak rasakan karena sudah biasa Ya, kan. Tapi ya, kalau ya. Natsuko Mm-mm. sudut pandangnya beda, jadi bagus ya menjelaskannya. So Natsukoさん、インドネシア人だとそれが当たり前すぎて気がついていなかったりすることなんですけど、夏子さんってが日本から来てジャカルタに住んだことでインドネシア人を見てくださって、すごくいいレビューをしてくださいました。本当にありがとうございます。 Mungkin untuk 次は teman-teman 日本でもよろしくお願いします。インドネシア人から見た日本の文化を。 Ya besok balik lagi, jadi di Jepang. Kembali lagi di sana. kalau teman-teman di sini mungkin dari luar Indonesia penasaran soal budaya, kolektivitas di sini, kebersamaannya, toleransinya dan lain sebagainya, boleh sekali datang ke Good School Ecosystem di Jakarta. Gitu. なんか本当にこの私は海洋性というのにもつながりますけれど、皆さんいろんな国からグッドスクールとかゲイハハに来てくださって、いつも本当に感謝しています。今日はこれでお開きにしたいと思います。じゃあまた会いましょう。ありがとうございます。ありがとうございました。 Arigatou Terima kasih gozaimashita. banyak.